Паддзахадон Думӕмӕ бахастой закъоны проект наркотикты пропагандӕйы тыххӕй. Интернеты ӕмӕ социалон хызӕгты наркотиктӕ чи парахат кӕны, уыдоны фӕнд кӕнынц ивары хуызы ӕфхӕрын. Уыимӕ канд чи пропагандӕ кӕны, уыдоны нӕ, фӕлӕ ма ахӕм хуызы информаци цы оператортӕ нӕ аиуварс кӕнынц, уыдоны дӕр. Хицӕн адӕмы ивар кӕндзысты 5000-ӕй 30 000 сомы онг. Амалхъом адӕмӕн сӕ чысӕ раафтид уыдзӕн 500 000-ӕй 100 000 сомы онг, кӕнӕ та сайты куыст бауромдзысты 90 суткӕмӕ. Юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыдонӕн сӕ дзыппытӕ фӕрогдӕр уыдзысты иу милуанӕй милуан ӕмӕ 500 000 сомы онг. Онлайн-ресурстӕ ӕмӕ сайтты операторты кӕндзысты ивар. Бӕрнон кусджыты 10 000-ӕй 30 000 сомы онг, юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыдоны та 100 000. 500 000 сомы онг. Дыккаг хатт ӕнӕзакъон митӕ кӕнгӕ кӕй ӕрцахсой, уыдоны ивартӕ та, гӕнӕн ис ӕмӕ уой уымӕй фылдӕр.